Асхыстағы Николай Катановтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейнің тоғынҷылары чайғы туста маң чохха тӱсчелер. Олар музейні істінең паза тастынаң иптепчелер. Ӧӧнінде прай тоғыстар пос кӱзінең иділчелер паза аймахтың хабазиинаң апарылчалар. Сағам тадар ибіҷеге музей тоғынып алған ахча наачылалча. Тураҷахты хаҷанох Асхыстағы культура туразы сыйлап пирген. Аны улуғ пайрамнарға ал чӧрчелер. Пӱӱл ол Тун пайрамда турған. Улуғ ӱлӱкӱн ирт парған соонаң ибіҷекті орныххан чирінең пасхазынзар кӧзірібіскеннер. Ам крыша чапчабыс. Пу тоғыс идіп парза, пӱӱнге сағынчам тоозарбыс, піс анда идербіс анаң оформление мындағ полностью, хайдағ юрта полған, иргі юртаға тӧӧй полар, манекеннер ал поларбыс, турғыс саларбыс андар, и мындағ пістің юрта полар. Мында піс экскурсия апарчабыс, мында кӧрчезің, кистінде минің сарчым турча, андар обряд итчелер, чалым апарчалар, анаң юртазар кірчелер. Юртада прай кӧзітчебіс, хайди полған. Тадар ибіҷектің хырын чабыза, тураның істін ӧбекелерібістің кибірлеріне тудынып чазирлар. Пеер ипчі паза ир кізі манекеннері кирерлер. Сах мындағох ікі кӧкліг музей істінде сығарылчатхан кӧзідіглерде турарлар. Оларға темалар хоостыра пасха-пасха кип-азах кизіртілер. 2 метрҷе пӧзік манекеннерні чахы хоостыра музей бюджедіне алып аларға оң полған. Аймах хабазиинаң тізең килкім тоғыстар апарылғаннар. Ікі хадыл тураның хыры наачылалған. Ол кӧп чыллар турып, іріктіп сыххан, наңмыр чабыза, хар хайылза, тура істінзер суғ кірҷең. Таланның пістің Асхыс музейінің уғаа кӧп андағ ремонт мында пістің Асхыстағы музейде итібіскебіс. Крыша, вот, крышаны, на крыша итібіскебіс мында. Ол уғаа, позы крыша ол иргі полған, анда пар прай, ам на крыша пістің полар тағ наңмыр, пірдее андағ уже хорых пасха можно. Паза мында кабинеттерде піс выставочный залда, мында на кабинет пістің полар, на выставочный зал мында полар пастағы этажта. Турчадаң музей тоғынҷылары наачылалған залда чир-суғҷыларынаңар чапсых кӧзідіглер сығарарға тимненчелер. Ол санда СВО-да тыннарын пир салған Асхыс аймаандағы матырларның сомнарын чыыпчалар. Тадар ибіҷегінде чапсых экскурсиялар иртірерге, пос чонының тархынын чарыдарға паза культура кибірлерінең таныстырарға пӧгінчелер. Надежда Боргоякова, Руслан Шалгынов, хабарларға.